Lalpain in a bawl naw chun a bawltu chun inrim thlawn el a nih. Lalpain khawpui a vawng ṭha naw chun a vengtu chu meng thlawn el a nih. Zingkar in thoa inhnu taka in chawl a, sin inrimna bu in fak hi in ta dingin a thlawn el a nih. A hmangaihai ruok chu imu inhnik taka in intirin an mamawhai a pek hlak. Pathien a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Khawpui khawm hi Pathien ṭhang lo chun umzie nei naw a. Chuleiin khawpui khawm hi Pathien a ṭhang a ṭul a nih. Khawpui tam a tam el, hmang tlak ni ta lo, umna tlak ni ta lo, mi'n an rausan tam tak um hlak. Chuong bawkin in khawm hi ṭha taka bawl ni sien la khawm, iengtin tin amanih a hrisel nawna leiin in khawm hi maksanin rausan um rawk hlak. Lalpa'n a umpui ruok chun mi'n an bel a, mi'n chutaka chun ṭhatna an nei hlak a nih ti hi vawitukin ei hriet dingin ei dit a nih. Hi unaupa Vanlalding le a sunghai Guwahati hai an pa Pastor Ṭhinga a khuolzin kum 1905 inthoka 1999 inkara rawng a bawlna hriet zingna dingin le Pathien ropuina dingin hi ṭawngṭaina indan hi ṭawngṭaina cabin poimaw tak el hi an hung inhlan a, chu chu vawituk hin Pathien ropuina ding le mihaiin hi hmuna hin Isu Krista an hmu a, an hriet a, an biek a, Pathienin ropuina a chang theina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. A kawt hung ka ta, a thu sam ka ta, chu zo chun puo hin inhlanna ei nei el ding a nih. Sam number 24-na chang 7 chun, Aw nangni kawtkhar hlunhai, lo inkhai sang ro. In lu chung dawm sang unla, chuongchun ropuina lal hi a hung lut ding a nih. Ropuina lal chu tu am a na? Lalpa hrat tak le thilthawthei tak, Lalpa indona thilthawthei tak chu a nih. Lalpain hi in hi ṭawngṭaina hmun poimaw tak le hi hmuna hin mihaiin Lalpa an buon a, hlim taka an nun hi siem thara umna dingin Pathien kut thienghlima ei inhlan a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo kun ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, vawitukin hun ṭha tak, hun lawm tak mi pek chau ni lovin, kan unau Vanlaldinghaiin an pa a rawngbawlna an hriet zingna dinga an thei tawka sum le pai senga ṭawngṭaina cabin ding an bawl hi kan lawm a, hi inthaw thei dinga lungril ngaituona i pek lei khawmin lawm kan tih, lawmthu kan hril che. Lalpa, hi ina hin nangma ngaitu le nangma kotu mi an lut zing theina dingin, hi ni nangin i dawnna hmun, hi ni nangin mihai i pawlna hmuna inchangtir rawh tiin i kuta kan inhlan che. Misuol thil ṭha naw, a sukse thei ding tam tak laka nangin mi hum pek dingin le, Lalpa, mihaiin Isu Krista chu tu am a na ti hre lohai khawmin hi lai hmun hin tlunga mak tak ela an lungril ngaituona i kuom tienga hip hnai ni theina dingin, i thilthawtheina kuta nangin mi vawng pek ding le hi hmuna lut ding le suok dinghai nangin rem mi ruot pek a, nangin malsawmna i pek hlak ang bawk khan hi taka luthai hi i thilthawthei hratna kuta malsawma umpui dingin le hi in hi vawituk hin i ropuina dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin i kut thienghlima kan inhlan che. Malsawmna hril ei tih. Tuhin Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina, tuta le chatuon chen ei renga kuoma a tharin um pei raw se. Amen. Le nuom nuom en inla hi ei zo nel raw se. An rel khawp el. Sum a na ke chu. Her pha chi hoi ti maw.